Need on reaalsed Eesti kuriteod, mis on jäänud valveseadmete kaamerasilmade ette. Näidake sõhkud kukas. Röövid, kahtlased tehingud, kallaletungid ja põgenemised. Tulistas neid mõlemat ja siis üks röövlitest sai surma. Kuidas need kõik juhtusid? Ja mida on öelda kriminaalidel, kelle tegevus on täpselt lindis? Uus põnev krimisaade Eesti tõelised kohtutoimikud stardib juba teisipäeva õhtul kell 21.30, kohe pärast laserit, muidugi kolmes.